Hello guys, bakozi ba Ecobus TV, aho muri hose, twashimye kubabwira yuko buri munsi murazi yuko kuri mikoro muhora muri kumwe na Khalid Promoter, akaba bashikiriza inkuru ziryoshe buri munsi. Mugabo uno munsi wumvise twaje n'iyi rythme ihoze cyane, nawe uca wibaza niki? Mbe Ecobus TV yagabanye umuvuduko? Oya, si uko gusa. Uno munsi dufise inkuru ibabaje, no gushobora kubwira na pole sana kuri mu legend wacu azwi ku izina rya Nziza Desire. Ni umu legend kandi yakoze neza mpaka ubu aracakora kandi turacyamukunda. Niki cyamubaye kuri Nziza Desire? Nziza Desire yashoboye kubura umutambukanyi wiwe, n'umugore wiwe. Mbe bari bahetse gukora ubukwe haheze amezi 8, mpaka ubunya bigeze yuko nka Nziza Desire, turiko turavuga yuko Nziza Desire muri aka kanya ahari twashoboye kumushikiriza izi nkuru nka Ecobus TV, na CEO wayo n'abapromoteri bayo, twese hamwe twashatse gufata akanya dusabe imbere y'Imana, tuvuge yuko Imana imwakire mu bwami bwayo umutambukanyi wa legend wacu Nziza Desire. Reka tukubwire yuko we nk'umufana w'umuziki ndundi, wa umuziki w'Uburundi bishobose, wa Buja Flavor, k'umukunzi wa Nziza Desire, twashoboye kukubwira yuko fata akanya, kurira ntacyo kibimaze, gusa byiza ni kwicara hamwe tugashyira icyumviro ikintu kimwe, tumusabire mbe Imana ibi imwakiye mu bwami bwayo, imwakire neza. Kandi turazi yuko n'umuntu yakoze byiza cyane, kandi na Nziza Desire no ku munsi w'ejo yari arekuye indirimbo yiwe mwiza yashoboye gukoresha ahantu kuri Mutima Bar, yagize presentation, abantu benshi twarahishikiye, yaratweretse urukundo, natwe turacyamura inyuma. Reka dufate akanya kukubwira yuko ko kumuhoza amarira, tumubwire yuko turacyamukunda kandi aracyashoboye, turacyarindira ibikorwa byiwe byinshi, kandi turacyari inyuma ya Nziza Desire mpaka ku iherezo. Twese niyo nzira, Imana ishobore kumwakira neza, kandi ntiducike intege, tubandanye tumusabira imbere y'Imana, Imana imwakire neza mu bwami bwayo. Kurira ntacyo bidufasha, gusa byiza ni kumusabira imbere y'Imana. Nta Nziza Desire dushobore kumusabira imbere y'Imana yuko amufashe mu bikorwa byiwe bibandanye bikorwa, ashobore kutuduzira ibendera ryacu ry'Uburundi, arishikane hanze mu makungu. Mbe ntitwibagire n'abagenzi biwe nka Cedric Bangeri. Reka tubabwire yuko dushoboye kubabwira yuko mwese mwihangane, natwe niyo nzira, na Kirutimana urumva byose ni Imana ibi bipanze. Ngira ngo hari ikintu aba ariko aramutegurira imbere cyiza, kubera bakubwira yuko imbere y'umubabaro hariho iciza Imana iba iriko iragutegurira, kandi wenyene uzogishima. Reka tubabwire yuko uno munsi hari umunsi mubi kuri twese, na nk'abantu ba fans ba Ecobus n'abakozi ba Ecobus twese. Ni ukuvuga yuko reka kora kwanza ngaho kuri share, ugire na link, ugire na subscribe, na ushobore kuronka ibindi byinshi biriko biraza, ibiganiro. Gusa reka tubabwire yuko no mwibuke yuko Nziza Desire nawe yashoboye kuba yarekuye indirimbo yiwe mwiza, yariko aragirira ko presentation. Turacari inyuma yawe mutama wacu, turacagukunda. Imana ibane natwe nawe nyene. Merci.